Anywhere you go, anywhere you go, give it on. Anywhere you say. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam ini dapat lagi satu makanan gratis lagi. Oke, jadi kita lanjutkan lagi review asal-asalan kita. Jadi malam ini makanannya itu adalah sushi, bukan susan ya, sushi. Jadi ada apanya, scallopnya di atas sushinya tuh aja, ada scallopnya, terus ada lengkap dong, ada wasabinya, ada slice gingernya. Oke, seperti apa penampakan sushinya? Kita langsung aja check it. Jadi kita langsung saja review asal-asalannya. Jadi di atas sini nih ada mushroom, terus ini scallopnya ya, ada scallop, bawahnya ini baru sushi. Jadi bukan susan ya, ini sushi. Ini ada slice gingernya dan wasabi sauce-nya. Oke, yang pernah nyobain wasabi silahkan komen gimana rasanya. Yang jelas pedasnya tuh ngagetin. Oke, kita langsung kayaknya celupin ini dulu deh. Nah, ini dia nih, apa namanya, scallopnya ya. Wah, mantap nih. Mantap. Kita coba pakai wasabinya. Waduh, banyakan. Sini ada soya sauce. Kita celupin. Alamak, sampai naik ke hidung. Jadi wasabi itu seperti itu ya, sampai naik ke hidung. Kalau yang belum pernah makan, hati-hati, wasabi ngagetin. Nah, seperti ini ya, kita cocol, kasih wasabinya seperti ini. Aduh, sampai naik ke hidung. Aduh, jadi kalau yang belum pernah nyobain wasabi, pelan-pelan ya, ngagetin soalnya. Tapi ini mantap nih. Ini sushinya. Kita Jadi kalau belum pernah nyobain wasabi ya, hati-hati, itu langsung ke hidung naiknya, pedesnya tuh kayak gas gitu dia. Tapi ini sushinya lumayan enak ya, enak banget dah kalau menurut saya. Oke, kita lanjut lagi. Pokoknya ini tadi pedas juga nih, kena wasabinya kan. Kita kasih lagi cocol ke sini wasabinya. Oke. Aduh, gila. Sensasinya tuh enak juga sih sensasinya. Oke. Jadi kalau yang belum pernah makan wasabi ini, hati-hati aja. Karena benar-benar asli ngagetin ya. Oke. Ini jadi ada wasabinya, ada scallopnya, dan ada slice gingernya. Kita cocok ke sini dulu nih, celupin dikit nih. Weh. Mantap banget. Rasanya mantapnya asli bener. Jadi nano-nano dah. Oke, masih ada lagi nih. Kita cocol lagi. Amazing ya rasanya. Gue mantap dah. Gak nyesel kalau saya sih dapatnya gratis jadi. Ini slice gingernya juga enak nih, fresh gitu kan, namanya juga jahe.
kalau disatuin sama wasabi, wah ngagetin bener. Kita kasih wasabi ini agak banyak nih. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Aduh, astagfirullahaladzim. Gila wasabinya. Benar-benar. Langsung kesini-sini nih ke hidung. Aduh, jadi yang pengen tahu sensasi wasabinya ya silakan ya. Coba cari sushi di rumah, terus dipakein wasabi. Amazing. Jadi ini makan apa uji nyali gitu. Jadi ini makan udah kayak uji nyali aja. Benar-benar ngagetin. Asli, sampai keluar air mata saya. Aduh, jadi benar-benar mantap dah ini. Jadi ini makan sekalian uji nyali juga. Oke, jadi segitu review asal-asalan saya. Jadi skornya ini bolehlah mantap, jadi 10 dari 10 ya. Rasanya emang luar biasa, sensasinya juga mantap. Jadi segitu dulu review asal-asalan saya, dan thanks for watching. Saya Yos Burhanuddin, sampai ketemu di review-review lainnya. Ciao.